кинаб бакӀ бугилан цӀеханани, росулъ вугев чиясда цӀеханани, дица мекъабун абихъ цо бугин абун, росулъ чи вугелъул цеве. Росулъ чиясда цӀеханани, щиб гьавулеб бакӀила, гьаз абула, кигӀан бокьани разногласиги бугинан жаниб, цониги рагӀи данде кколев чиги вукӀунарин, амма цебехун ине хӀалтӀиги букӀунин абун. Гьанже къодиса вачӀарас гьикъанани, жамагӀат гьикъана, ас абула, гьезегӀан гъункараб жамагӀатги бугила, нормальный чагӀи ругила. Гьанже киналха битӀараб бугеб? Разногласия гьечӀеб бакӀ буго бищун опасный бакӀ. Щайин абунани, гъов ккола, значит, цо чиясухъ гӀенеккулеб жамагӀат. Цо чиясухъ гӀенеккулеб жамагӀат кигӀан кӀудияб шагьар доб бугониги, долда цӀар буго росу, Къуръаналъ гьедин абулеб буго. Цо чиясухъ гӀенеккулеб батани, гьеб жо буго росу. Цо дамакъа философия букӀунеб рагӀи бугеха. Щай гъоб росу бугеб? Щай гурого, цо чиясул мнениялда хадуб тӀубараб город билълъанхъулеб букӀиналъ. Долда абула росуилан. Гьанже хӀухьел цӀалеб, хӀухьел гӀадин къваригӀунел руго критикал. Гьаб жо щай гьабулеб цӀехолев чи вугонани, нилъ хӀинкъизе бегьуларо. Хасго, цере рукӀарал салафу-салихӀуназ гьадинго чӀобого гъоб хӀалтӀи гьабулев чи щвечӀеб мехалъ, кьун гӀарацгун толеб букӀуна критикал. Гьабги, гьабги жо битӀунищ бугеб, мекъийищ бугеб, дуца гьадин гьабуна. Гьаб жо битӀунищ, мекъийищ абизе. Гьанже доб бакӀалда, доб жоялда хилафил абизе бегьуларо. Хилаф буго шаргӀалъ какараб жо. Ихтилаф буго беццараб жо. Ихтилаф ккола щивав чиясул жинди-жиндир пикруги букӀин, пикруги загьир гьаби, добги цоиде буссинаби, гъос кьураб суалалъе жавабги гъоза цевехъанаса кьезе кӀвей. Жаваб кьезе кӀвечӀунани, значит, гъос гьабулеб жо буго неоправданный жо. Гьанже гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Маккаялдасан досие амру гьабуна Мадиналда гӀелан. Цо чанго сон, 13 сон Маккаялда баниги, цо килщазе рикӀкӀунел чагӀи гуро иманалда рачӀинчӀо. Щай? Щай гурого дозул букӀана жодорго законал. Дозие ине рес букӀинчӀо. Цо дагьал элитаялъ гьабураб хӀукму тӀубараб Маккаялъул агьлуялъ билълъанхъизабулеб букӀана. Амма Мадиналда гьедин букӀинчӀо. Гьел чагӀи, гьеле гьединал росаби нилъер, гьеле гьел чагӀи нилъер къваригӀарал чагӀи гуро. Цо чияс гьабураб хӀукму билълъанхъизабулел росаби къваригӀунечӀо нилъее. Гьелъ нилъер умумулъа эхедего кидаго букӀараб жо буго, цохӀо рицӀцӀил тӀил гӀадинал дибирги цеве вахъун, дица гьадин хӀукму гьабунайилаги абун, дибирас малъа-малъараб жоги гьабун, яги цевехъан батӀалъи гьечӀо гъос малъа-малъараб жоги гьабун букӀунеб жамагӀат букӀинчӀо нилъер умумузул. Нилъер умумузул рукӀана, бокьани двадцаткайилан абе, бокьани тридцаткайилан абе, батӀалъи бокьани жамагӀат чагӀил абе, щибаб тухумалъул чӀахӀи-чӀахӀиял чагӀиги гӀодор чӀун, гьале гьабги, гьабги проблема буго, гьаб жо решать гьабизе буго. Амма ахирисеб рагӀи имамасухъ букӀана. Имамас тӀубазеги кколаан. Гьел жамагӀат чагӀи къваригӀуна нилъее. Щай къваригӀунеб? Бокьа-бокьаралъур гуро жинца рукӀарал росулъги жамагӀат чагӀи. Росдал щибаб рагӀалда цо-цо жамагӀат чи толаан. Досие хариб бакӀи кьолаан, бецизеги, бекьизеги. Росул жаниб къватӀив вачӀунебщинаб рухӀ бугеб жоялъул жаваб дос кьолаан. ГьечӀого, цохӀо дибирги цеве рехун, ракӀ дибирасулги унтун, жакъа вукӀани метер вукӀун чи гурел жуйилаги абун, дибирас хӀалтӀи гьабун цебе жо унарелъул. Гьелъ нилъее къваригӀун буго жамагӀат чагӀи рукӀине. ЖамагӀат чагӀазул бищун кӀудияб важность ккола, доги гьав дибирасда батарал гӀадинал ургъелги батарал, лъикӀалъе хӀалтӀулел чагӀи рукӀин. Дол данде гьарилаха дибирас, яги цевехъанас. Гьеб жоялда абула тадбирилан. Гьеле гьел чагӀазда гьоркьов вукӀине ккола обязательно кидаго дагӀбадун гурун чӀоларев цо чи. Щай дов къваригӀунев? Критиковать гьавизе кколелъул дос. Гьанже гъов чиги, киналго хӀинкъизарулев чиги вукӀине бегьуларо. Гьоркьоса бокьарасда досда рагӀи абизе кӀолев чиги вукӀине ккола гъов критик. Доб жо буго нилъее чанго поколениялъ цоцахъе гӀабиде кьун бачӀараб хӀалбихьи, лъай. Гьедин рукӀиналъ рукӀуна нилъ цӀунунги. Мисалалъе, росулъ жанив вачӀарав батӀияв чиги нилъер лъалев гьечӀунани, цинги цо гӀакъида букӀаниги, цоги жо хисарав чиги нилъер лъалев гьечӀунани, нилъерго историяги нилъер лъалев гьечӀунани, нилъ букӀуна кьибил гьечӀеб гъветӀ гӀадин, гьури пунщиналъе хьвагӀулеб, гьетӀулеб, цо дагьабги цӀикӀкӀун гьури пунани, гъветӀ бегулел чагӀилъун. Гьел чагӀилъун рукӀине бегьуларо, гьа? Нилъеца гьадин абулаха, цо-цо нижер калдун рукӀунелъул гӀемерисеб букӀуна, рагӀи данде кколечӀила жамагӀатазул. Бицун жо данде кколечӀила, цо дагьабниги цо нукъсанав, загӀипав имам цеве вахъаницин, цо кӀиго-лъабго чи вагъула тӀадеги вахъун, киналго гьадин гьабе, додин гьабейилан. Аллагьас гьадин хутӀаги кидаго дилъ. Щайин абунани, Аллагьасул балагь тӀаде рещтӀунаро бугеб жо бугеб хӀалалъ абулеб жамагӀаталъ жаниб кӀиго-лъабго чи вугеб бакӀалда жаниб. Гъозул данде ккезе кколаро. Элъ, нилъер гьаниб жаниб бугеб жо, нилъеца хӀукму гьабила гьеб жо хилаф гурин, ихтилаф бугил абун, Жамалица абухъе. Ихтилаф ккола, ругеб бакӀалда бокьани рагъе, бокьани дагӀбаде, бокьараб цоцазда абе, гьеб мажлисалдаса нахъе рахъиналде, бачун квергун, цояде хӀукмуги ккун нахъе унеб жоялда. Гьеле гьеб жо буго нилъер жаниб бугеб ихтилаф. Гьеб ккола щивав чияс жинир-жинир пикру загьир гьабизе ккей. Гьанже гьелдаса нилъее къваригӀараб жо буго цо жо. Нилъер дин, нилъер жамагӀаталда жаниб бугеб жо, цо лъитӀеб букӀаниги цӀунизе рехуге. Щивав чияс жинца-жинцаго гьабе ургъел. Мисалалъе, дур вас вуго, яс йиго, гъозие тарбия буго. Гьанже жакъа ахӀулеб как рагӀулеб буго дуда, лъималаздаги рагӀулеб буго. Дуца анализ гьабизе ккола долъул, тӀаде бачӀунеб буго цо хасаб иш. Кибехун гьаб сверулеб бугеб, цӀикӀкӀунейищ бугеб, дагьлъулейищ бугеб? ЦӀикӀкӀинабизе ккола кин гьабунги. Мадрасабиги нилъер руго, мажгитал нилъер руго, мадраса жанир мугӀалимзабиги нилъерго руго, малъулеб жоги нилъерго буго. Нилъее къваригӀун буго щиб? БачӀунеб поколение гӀуцӀизе. БачӀунеб поколениялда щибин цӀар лъолеб гӀалимзабаз? Доз абулеб буго кӀиго цӀар гӀолохъабаздаха. Аш-шабабу, тӀоцебесеб, аламун, боль, унти бугила доб. Унти, кутакалда неприятный унти буго гӀолохъаби. Хадуб абулеб буго амалун. Аламун ва амал. КӀиго батӀияб рагӀи буго гӀараб мацӀалъул. Алам ккола унти, амал ккола кинабго надежда. Гьанже бачӀунеб поколениялда жаниб нилъеца нилъедаго жаниб бугебщинаб жоги лъун, жеги тӀаде тӀалаб гьабизе дол ритӀичӀунани, цӀикӀкӀуней гьечӀеб жо, значит, гъоркьанго къунеб букӀуна, дагьлъулеб букӀуна. Гьелъ нилъее къваригӀун буго бачӀунеб поколение нухда куцизе, цебе тӀамизе. Гьанже дора руго батӀи-батӀиял преградаби, дол нилъее къваригӀунхъин дол риччаларин. БатӀи-батӀиялха, гӀемерал руго дора жаниб. Гьанже бищун основной бугоха дозул кӀиго жо. Щиб жо бугеб тӀоцебесеб? БичӀчӀи. БичӀчӀи битӀун кьечӀунани, кигӀан гӀемераб жо гъозда малъаниги, дов чи ккола ходячий компьютер. Лъала досда кьунщин суалалъе жаваб кьезе. Амма досул бичӀчӀи гьечӀолъиялъ дов мекъи ккола. Мисалалъе, цо учёныяз хӀалбихьун букӀун буго маймалкалда логика малъизе. Долда лъалароха. Гьанже обезьяналда логика кинаб жоха букӀине? Роботалда малъараб жо букӀинарищ логика? Гьанже обезьяналъ щиб гьабураб? Долъ кинабго жо ургъулеб букӀун гьадаб кин дагьабилилан. Жеги-жеги гӀанталза гьарун тӀубан буго долъ иш. Гьанже доб тӀамун буго логика малъун хадуб жиндирго хозяин цӀунизе. Гьанже долда гӀемераб жо щвеларищха, хозяин цӀунизе малъун бугелъул долда. Испытание гьарулеб букӀун буго батӀи-батӀиял. Цояс бухун буго, доб кьабун буго, гӀемер бакӀ унтараб мехалъ долда ракӀалде ккун буго, логика хӀалтӀизабун буго. Жинди гьабгощинаб жо щив сабаблъун бугебилан. Гьав цо жиндирго хозяин сабаблъун гурищ, гьав чӀванани букӀине гьечӀого, нахъвуссун хозяин чӀван буго. Гъос цӀунизе кколев хозяинха. Вали гӀаксалъ хӀалтӀула логика. Щай? Щайгурелъул Аллагьас жинде жани гӀакълу лъечӀеб жо доб нилъеца лъун тӀубаро. Жакъа гьитӀинал лъимал, дозда нилъеца дозул мацӀ бицине ккола. Нилъер мацӀ гъоза бицани, гъозал бичӀчӀизецин бичӀчӀуларо. Жакъа хӀисаб гьабе, магӀарул мацӀ. Жакъа бажан бищун гьитӀинав чиясда цӀеханани, магӀарул мацӀалъул чанго рагӀаби лъалел ратуларо, магӀарул мацӀ гьесин лъалеб батуларо. Щай гъо модалда гьечӀелъул. Гьанже щиб жо кколеб магӀарул мацӀ? МагӀарул мацӀ ккола, магӀарул батӀалъи гьечӀо, бокьа рахьдал мацӀ. Нилъер стратегия. Стратегия щиб жо? Мисалалъе, дие къваригӀун буго, Жамал гӀенеккараб мехалъ гьав батӀияв чи вугонани, яги тушманлъи гьабулев чи вугонани, гьасда кӀалъазе, гьасда бичӀчӀуларо мацӀалъ. Гьасго жакъа нилъее лъала телефонал руго, цоги жо буго, батӀи-батӀи средстваби руго. Гьанже магӀарул мацӀалъ кӀалъанани, гьас валазе ккола переводчик, гӀемераб жо балазе ккола гьас. Физически успеть гьавуларо дов. Гьеб жолда абула стратегия щиб, нилъедаго жаниб бугеб къуват. Гьеб жолда тӀад нилъеца кӀвар кьезе ккола. Гьединго цо бакӀалда цо имамас хӀалбихьанила цо жамагӀатал дин исламалде ахӀизе. ГӀемерал чанго батӀи-батӀиял правилаби хӀалтӀизарунила, батӀи-батӀиял испытаниеби гьарунила, лъугьинчӀила щиб жо. Гьанже гъос абулеб буго, цӀодорав чи вукӀуналъаха, гъос абулеб буго, Ахирисеб стратегия хутӀанила. Бищун эффективный. Щибдай доб? Руччабиха. Дуда лъала гуро гьагъ жо. Руччаби. Гьанже ахӀун руго руччаби, мажлис букӀине бугин, нужее бокьараб суалги кьезе бегьулеб клубалда. Гъозул суалги рукӀуна лъиялъ кепал, суалазе жавабги кьун руго, гъолги рази гьарун руго руччаби, кутакаб къуватха руччаби. Гьанже щиб гьабураб, дозде абун буго ахиралда цо гьари бугин нужеде. Гъоз абун буго жидее дарсал кье, жидее Къуръанги лъугӀизабе. Гьабиларищ? Кинаб гъозул кинаб условие тӀубан буго, гъоз абун буго цо гьари бугин. Щиб? Щие чӀужугӀаданалъ гӀарац къоригӀараб мехалъ гьабулеб жо гьабейин росасе, диналде, цинги диниял ахӀкамал, хӀукмаби лъазарулеб бакӀалде витӀин, кина гьабунги питнаги гьабун. Нахъисеб къоялъ рачӀанила абулеб букӀана гъоз. Цояв вукӀанила, радал вахъараб мехалъ точно как бачӀиблъи лъалев, расгицин битӀизавичӀого, цояв жеги вигьинчӀев, батӀи-батӀи чи вачӀун вуго, нуж кире? Мадрасалда рачӀун, Къуръан цӀализе рачӀарал чагӀи ругин нижила. Гъоз абизе бегьуларо чӀужуялъищин мун витӀарайилан. Гурин абиларищ гъоз? Амма хӀакъикъаталда чӀужуялъ гъоб гӀарац къваригӀараб мехалъ гьабулеб гӀадинаб питнаги гьабун дов витӀарав чи хо. Гьеле гьединал руччабазул хӀалчӀахъагин абизе бегьиларищха? Гъоле гъоб стратегия. Нилъеца цо рахъалда тун бугел, рикӀкӀинеги рикӀкӀинчӀого, хӀазиги хӀачӀого. Доб кутакаб къуват буго руччабазул къуват. Гьанже дол битӀун хӀалтӀизаризе кколаха. БитӀун хӀалтӀизаризе лъида кӀолел дол? Именно гӀакълу лъай бугев цевехъанасда кӀола. Нагагьлъун жамагӀаталъул иш квешлъулеб бугонани, рачӀунеб поколение гӀолохъабазе тарбия кьезе нилъеда бажарулеб гьечӀонани, нилъеца ахӀи базе ккола нилъер руччабазе. Доз малъизе буго дозда. Руччаби битӀун кканани, руччабаз росги витӀизавула, лъималги ритӀизарула. Гьанже цо-цо кӀикӀи гъозе бокьараб жо гьабизе биччазе ккеларищха?